Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Hari ini merupakan hari yang istimewa kepada kita orang Sabah, khasnya kepada saudara-saudara daripada suku kaum Kadazan, Dusun, Rungus, dan Murut. Karena pada hari ini saya mau mengucapkan Kotobian, Tadau, Tagazo, Do Kaamatan. Kita akan merayakan pesta menuai. Walaupun pada 2 tahun kebelakangan ini disebabkan COVID, mungkin tuayan kita kurang banyak, mungkin hasil kita kurang melimpah ruah, tetapi kita doakan pada tahun akan datang, semangat padi ini akan memperkuatkan pula semangat kita untuk menghasilkan penghasilan yang lebih baik. Jadi pada konten kali ini tuan-tuan, selain daripada memberi ucapan, saya juga akan memberi cadangan. Tetapi sebelum itu, secara ringkas saya mau terangkan mungkin kepada rakan-rakan yang ada di Semenanjung atau di Sarawak atau di Indonesia, di Brunei yang kurang maklum tentang perayaan Tadau Kaamatan, maka secara ringkasnya saya bagi gambaran lah. Nah, perayaan Tadau Kaamatan merupakan perayaan besar bagi suku kaum Kadazan, Dusun, serta Rungus dan Murut. Ianya kalau dirayakan di Sabah biasanya di bagian pantai barat dan di pedalaman, ya, dari Kudat sampai ke Nabawan. Oke. Jadi perayaan ini sebagai menghormati semangat padi ataupun Bambazon, ya, Bambazon. Walaupun ianya merupakan satu perayaan tradisi, tetapi masih terdapat unsur-unsur spiritual. Unsur-unsur spiritual seperti pembawaan yang dibuat oleh para bobolian atau bobohizan, serta beberapa doa ataupun jampi, bukan kuno tetapi jampi tradisi yang masih diamalkan. Oke, jadi tuan-tuan, dalam pesta keamatan terdapat banyak pesta acara-acara sampingan. Antaranya tarian Sumazau, perlombaan Moginum. Nanti saya jelaskan itu perlombaan Moginum lah. Kemudian ada pesta makanan, dan yang paling penting, pesta keamatan ini harus ada pertandingan unduk ngadau. Unduk ngadau ini maksudnya Ratu Cantik Pesta Keamatan. Disinilah kejelitaan para gadis-gadis daripada suku etnik Kadazan, Dusun, Rungus, dan Murut. Atau kalau sudah ada campuran, gadis-gadis Sabah lah. Oke, jadi nampak tuan-tuan betapa indahnya perayaan ini. Tetapi, apakah cadangan yang saya mau bawa? Nah, sebelum saya bagi cadangan, saya mau terangkan. Walaupun di Sabah terdapat banyak perayaan lain, antaranya ada perayaan peringkat nasional seperti Hari Raya, Tahun Baru Cina, Christmas, mungkin Deepavali sekarang pun sudah mulai dirayakan di Sabah. Tetapi ada satu perayaan lain lagi, bukan perayaan tetapi hari kebesaran yang disambut sebagai satu acara, tetapi walaupun cuma tradisi sudah mulai dianggap sebagai perayaan karena ia mewakili satu suku kaum. Tidak lain tidak bukan Regata Lepa ataupun Regata Lepa-Lepa. Lepa ini maksudnya perahu berhias orang sempurna, ya, orang bajau sempurna. Jadi yang satu di timur, yang satu di barat, yang satu di laut, yang satu di darat, macam pantun, mewakili kedua elemen. Yang satu berasaskan semangat padi, yang satu lagi berasaskan semangat samudra. Tetapi intinya tetap satu, ianya kita rayakan di bumi tercinta di negeri Sabah. Jadi apakah yang saya mau cadangkan? Sebelum saya bagi cadangan, saya bagi gambaran dulu lah. Kalau pesta keamatan dirayakan pada penghujung bulan Mei, sama ada 30 atau 31, maka Regata Lepa dia ikut musim. Tetapi biasanya tarikh yang dipilih adalah pada 28 sehingga 30 April setiap tahun. Nah, jadi kalau pesta keamatan tertumpu di barat dan pedalaman, Regata Lepa di bagian pantai timur. Kalau di peringkat negeri, biasanya Tadau Keamatan dirayakan di Hongkod Kuisaan, di Kampung Koidupan di Penampang sana. Kalau Regata Lepa, ianya dirayakan di Pekan Sempurna. Jadi itu gambaran secara ringkasnya. Jadi cadangan saya adalah bagaimana kalau kita kemukakan kepada Kementerian Pelancongan Sabah ataupun Malaysia untuk memilih satu tari dan satu lokasi, kita rayakan perayaan ini bersama-sama. Memang orang bilang hal ini agak sulit untuk dilaksanakan karena secara konsepnya ianya kurang praktikal. Satu darat, satu laut, tidak mungkin kita gabungkan. Kalau kita pilih satu tempat, tidak fair lah untuk tempat-tempat yang di darat saja seperti Keningau, Tambunan, Sugut. Macam mana mau bawa Lepa pergi sana? Ada caranya, tuan-tuan. Negeri kita negeri yang sangat luas. Mungkin kita tidak boleh rayakan di ibu negeri di Kota Kinabalu. Mungkin sibuk, kan? Mungkin tidak sesuai lokasi. Atau di Sendakan. Walaupun kedua-duanya ada pelabuhan. Atau di Tawau, sebab Tawau terlampau jauh daripada kawasan majoriti Kerajaan Dusun Murut. Tapi kita pilih lokasi di tengah-tengah. Di manakah lokasinya, saudara-saudara sekalian? Menurut saya lah, ini cadangan saya, kita pilih Kudat. Sebab kalau kita tengok peta negeri kita yang macam tudung saji itu, Kudat ini berada di titik utara, tengah-tengah. Dari segi pecahan etnik, hampir seimbang.
ada wakil KDMR di situ, yaitu saudara-saudara kita daripada etnik Rungus. Ada juga wakil suku Bajau Sempurna di situ, yaitu suku kaum Bajau Ubian dan Suluk Telaga. Jadi nampak. Jadi lokasinya bolehlah kita bawa elemen-elemen pesta keamatan tadi dan elemen-elemen regata lepa tadi. Kita bawa kapal, kita bawa lansaran, kita bawa gong, tagunggu, kulintangan, semua sumpoton kita bawa. Kemudian kita adakan unduk ngadau pada hari tertentu, kemudian disusuli pula oleh Ratu Igal-Igal. Karena acara khusus dalam regata lepa ini adalah pertandingan igal-igal. Kalau unduk ngadau mewakili tiap-tiap daerah, maka tidak salah. Igal-igal pun kita ambil daripada daerah. Ada igal-igal dari Sendakan, ada igal-igal dari Tambisan, dari Lahat Datu. Kita adakan macam tu. Kemudian kalau dalam pesta keamatan ada pertandingan siapa paling kuat Moginum menyedut straw dari Tajau, mungkin kita boleh buat untuk regata lepa tadi siapa paling dalam menyelam. Sebab ini pun ada unsur spiritualnya juga. Ada permainan lansaran, ada pula permainan untuk lumba perahu. Yang satu lagi mungkin ada lumba kerbau. Jadi kita satukan sama-sama. Jadi kalau skalanya sudah besar tuan-tuan, maka kita boleh meminta kepada pihak di kerajaan pusat untuk menjadikan perayaan ini sebagai sambutan tahunan. Kita pilih satu tari, mungkin di pertengahan Mei, tengah-tengah 2 tari tadi. Jadi kita lobby untuk dimasukkan dalam kalender pelancongan, satu. Kedua, kita jadikan perayaan peringkat nasional, cuti umum. Karena di Semenanjung sudah banyak orang Sabah. Tapi kalau macam pesta keamatan, biasanya KDMR saja yang wish each other. Walaupun kita pun wish juga, tapi macam kurang. Jadi kalau tarikh ini sudah jadi besar, sudah sepakat kita setujui untuk disambut, maka bila tarikh tersebut datang, kita orang Sabah mempunyai satu perayaan. Mungkin juga kita boleh pilih 16 September sebagai tarikh untuk merayakannya. Karena 16 September kan tarikh kita masuk Persatuan Malaysia, Persekutuan Malaysia. Jadi nampak tuan-tuan, cadangan ini nampak macam so and so, tapi impaknya besar. Pertama tuan-tuan, kalau kita promosikan di peringkat nasional saja memang impaknya begitu. Tapi kalau kita promosikan di peringkat internasional, saya yakin kedatangan pelancong ke negeri kita Sabah akan bertambah banyak. Dulu saya bekerja di sektor pelancongan. Selalu saya tanya kepada guest-guest yang datang daripada Middle East, daripada Arab sana, ataupun daripada negara-negara tetangga ASEAN. Saya tengok diorang punya itinerary pelancongan tu pergi Batu Caves, pergi Penang, pergi Cameron Highland, Genting Highland, pergi Tioman, Langkawi paling jauh. Jadi saya tanya, kenapa tidak pergi Sabah? Diorang terpinga-pinga, terkejut. What is Sabah? What is there? Apa yang ada di Sabah? Nampak gaya diorang tidak tahu. Jadi apa yang terlintas di pikiran saya, mungkin promosi terhadap Sabah sebenarnya tidak dibuat sama sekali. Tidak ada penerangan. Jadi diorang tidak tahu. Jadi apabila saya terangkan, saya berjaya juga lah menghantar. Kalau saya tidak lupa mungkin sekitar 2 atau 300 lah. Secara bukan sekaligus, tapi berkala saya hantar. Saya cadangkan, diorang pergi, diorang berduit punya orang, diorang balik sini, diorang sangat puas hati. Diorang cakap saya akan sebarkan. Jadi kita boleh mainkan peranan lah saudara-saudara ya. Kita boleh mainkan peranan, kita bagi cadangan. Ini untuk kebaikan kita juga. Memang sektor pelancongan di negeri kita sekarang ini, tumpuannya hanyalah kepada pelancong daripada bahagian timur Asia. Seperti Hong Kong, Taiwan, Korea dan Jepun. Mereka juga berduit. Tetapi selain daripada pelancong ini, kita ada yang dinamakan backpackers. Backpackers ini bukan kita tidak terima ataupun kita merendahkan sumbangan mereka sebab mereka sangat berhemah. Tetapi ada baiknya skop itu kita perluaskan lagi. Pelancong-pelancong yang punya buying power ini, pelancong-pelancong yang boleh merembeskan duit ini pun kita kena tarik. Jadi okeylah tuan-tuannya, sampai di sini saja konten saya. Mudah-mudahan cadangan saya yang serba sederhana ini akan menambahkan lagi perpaduan kita di negeri Sabah. Bayangkan dua perayaan besar ini yang daripada dulu lagi sudah dirayakan secara turun-temurun, tapi secara berasingan kita satukan. Dengan itu kita akan boleh memahami unsur budaya masing-masing. Jadi kita akan saling menyayangi, saling menghargai antara satu sama lain. Ingatlah saudara-saudara, negeri kita sudah hancur dengan fahaman politik yang menyebabkan kita berpecah belah. Bukan saja daripada segi etnik, tapi daripada keluarga pun sampai orang cakap berpuak-puak. Jadi inilah hal-hal seperti inilah, perayaan-perayaan seperti ini, makanan, perayaan, ataupun mungkin hal-hal lain yang boleh kita jadikan sebagai elemen penyatu kita. Ya, jangan main politik sajalah. Bosan, bikin sakit hati orang bilang. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi saya ucapkan, Kotobian, Tadau Tagazo, Do Keamatan. Pom!